Синенький строгий платочек падал с опущенных плеч. Я говорила, что не забуду ласковых, радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной? Гьуьрметлу аялар, чи мугьманар, квез алукьзавай чӀехи гъалибвилин сувар мубаракрай. Къе чи аялрин Аманат тӀвар алай бахчада вири дуьньяда хьиз чӀехи гъалибвилин сувариз бахшнавай мярекат кьиле тухузва. Къе чна фронтовикриз, далу патан ветеранриз, абурун невейриз 9 лагьай майдин сувар рикӀин сидкьидай тебрикзава. И сувар чаз гзаф багьа я, аялар. Вучиз лагьайтӀа им чи чӀехи бубайри чпин чанар гьайиф татана, чпин кьегьалвилелди къачунвай сувар я. Гила ислягьвилин къаравулда акъваздай чи нубат атанва. Чакайни абуруз вафалу кьегьалар хьана кӀанда. Къуй чаз дяве гьич ахварайни такурай. Дуьнья ислягь хьуй, чаз аквадайди анжах михьи цав хьуй. Зацветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сиса балала, про того, которого любила, про того очень песня берегла. Про того, которого любила, про того очень песня берегла. Ой, песня, песенка девичья, прилетит за ясный солнца свет, и пойдут на дальний пограничный от Катюши передай привет. И пойдут на дальний пограничный от Катюши передай привет. Баркалла квез, чан бубаяр, рикӀел хьухь, яб ча балаяр. Ветеран чӀугур зегьмет, квадармир чалай и къимет. Дяведин цӀай хьайибур пуд жегьилзамаз акурбур гуд, бес вучиз икӀ бахтсуз хьанай, дуьньядилай вахтсуз фенай? Хьинде хьанай зи са, луватӀа кьуса ухса, цад чешнела гьабур муха, сабада халифели къар. Балаяр, квекай шиирар, хьурай чаз хуш бегьерар. Ислягьвал хийир хьуй кӀвале, мел-мехъерар гьашта хуьре. Лезги лагьай тӀвар рикӀелай, Лезгистани куь мецелай, алудмир квез хьурай веси, къени кардин хьухь иеси. Кьуьзуьвилиз ая гьуьрмет, ватандинни чир хьухь къимет, тӀалабзава хьурай квез кьил, такурай мад дяведин чин. Зи хуьрни гзаф хьайи, сагъ хьанвай жендек той, най гьуьде якьун сийи, къувайиди я пенжек той. Моздокди я вилик душман, зи хуьруьн вил кьулухъай, ви гьар са хел шегьер я фашистривай къахкъудай. Гагь алукьиз, гагь къарагъиз, чи армия вири хьиз, вилик фена вун гьарагъиз, Кавказ михьи лезги хьиз. Игитдин хел хурар жеда, ни зун гьахъ туш ругьуда, азгъун Ахаррин хурар ара, садни араз Давудар. Гзаф чӀехи тарих авай Гъалибвилин багьа сувар, ви тарихдин гьунаралди ачух къе чилерзавай. КӀуьд лагьай май шумуд тир квел, зулумдикай къакъуднана, фашизмадин цӀубни лап дулай акъуднана. Чинралди куьтягь чилер, мехъерин сувар авун, эвералди къазанмишай чи халкьдин гьунар авун. Вун себеб яз къе зи кьакьан сад умуд къвезва, ислягьвилин гужлу пата гваз назар къвезва. Ватан патал бар крарин, я са чи кьегьал дустар, мубарак хьуй зи патай Гъалибвилин багьа сувар. Эцигайла Европадиз шумуд кьве чӀехи гъвечӀи, атана чи винел немцер, чеб чуьнни чпи. Партиядин регьбервилик сад хьана чи вири халкьар, а фашистрин пис ниятриз къурмишна чна барбатӀдай хар. Чи халкьарин кьегьалвилел фашист немсер авур кукӀар, 9 лагьай май вун тарихда гьахьнава къе аваз гьунар. Зун Ватандин аскер хьана, ягъун рекьин амачир вахт, зун Ватандин аскер хьана, чӀуру сефер амачир вахт. Шапкадай хед, къуьнер пакун, кӀвачел чекмер юкьнай за, ваибви къазанмишай винтовкади къуюкьнай за. Гьич рикӀелай алуд жени, кӀвалин кавал акачӀай чӀур, дагъларивай яргъа кьейи таниш тушир солдатдин сур. 9 лагьай май, им гьи югъ я, чаз гъалибвал гъали югъ я, листокдал яру пайдах, репеяр гуз гьар са патахъ. А жуван фена фронтдиз, ам кьегьал аскер хьана, кьуд йисуз хьайи жегер адаз хер хьана. Ватан авачиртӀа, девлетди ам гудач. Ватандин рикӀелай къагьриман рухваяр алатдач. Азад инсан гьана къахи малаик квез ацукьна. Азад къуш завай жеда. Азадвал женгина къазанмишда. Азадвал жувалдиз дедихъ. Къагьри инсан азадвал къазанмишда. Къагьриман гьуьжетдин халкьни алада. Генерал Магьмуд Абилов 1898 лагьай йисуз кесиб лезги лежбер хизан дидедиз хьана. Магьмуд Абилов граждан дяве куьтягь хьайила, яру къуршунриз жегер амукьна. 1945 лагьай йисан 20 лагьай апрелдиз адаз генерал-майор тӀвар гана. Валентин Эмиров 1914 лагьай йисуз Дальний Востокда рабочий хизанда дидедиз хьана. Валентин Эмиров душмандин кӀуьд самолёт яна гадарна, немсерин фашистрин вишералди солдатар ва офицерар тергна. Игит Исеталиев 1919 лагьай йисуз КӀирида рабочий хизанда дидедиз хьана. 1944 лагьай йис Салигьован игитвилин уьмуьрда кьетӀенди хьана. Прибалтикада пехъи душманрихъ галаз ада женг кьиле тухудайла, адан залан хер хьана. 1944 лагьай йис 17 лагьай йисуз январдиз игит ахиретдиз экъечӀна. Диде, я чан диде, ви кифе ачух хьанватӀа, за ваз чай гъидани? Ваъ, ваъ, я чан руш, на стха хкведалди санадай тӀуьн гьазура. Вун, им вуч хьуй, ала чан руш, вуж ятӀа килиг. Ша, ша, Карима халу. Я чан пул, ви стха мезет кӀвале авани? Ваъ, ваъ, Карима халу, диде кӀвале ава. Салам алейк, чан вах. Алейк салам, чан стха, ша, ша, ацукь. Вун акъатна хьи? За ви хвадиз армиядай повестка гваз атанва. Ву, я чан стха, адакай армиядиз фидай кьванди хьанвани, ам гьеле аял я. А, Къирим халу, ваз салам алейк, вун акъатна хьи? Заз армиядай повестка гваз атанва. Чан сагърай, за фадавай кӀвалах вилин хуьзва, зани вирида хьиз жуван ватан патал чан эцигзава, гьар са инсан вафалу хьана кӀанда. Дуьз яни, Къирим халу? Дуьз я, хва, ваз Аллагьди къуватар гуй, Аллагь саягъ хьуй. Гила заз гаф гуз кӀанзава чи садикдин заведующий Магомедханова Муъмина Абдулнетифовнадиз. Гьуьрметлу чи аялар, атанвай мугьманар, квез виридаз заз 9 лагьай майдин еке гъалибвилин суварин югъ мубаракиз кӀанзава. Чи гьукуматдин вири халкьарихъ галаз чи Сардархуьруьн аялрин бахчадин аялрини къецин 9 лагьай майдин гъалибвилин югъ лап рикӀин сидкьидай къаршиламишзава. Зун гзаф шад я и кӀвалахдал, чаз генани ихьтин югъ лапни хъсандиз къаршиламишиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа гъиле яракь кьуна, зи хуьруьнвияр фена, къецин йикъа гьабуруни пай ква. Чи аялрин бахча ачухна Сардархуьруьн, чи аялрин бахча Сардархуьре ачухна са кьван вахт туштӀани, жезвай мярекат къецин гъалибвилин йикъал алукьунал чун гзаф шад хьанва. Гьуьрметлу чи аялар, чаз чна тербия гузвай квекай еке кьегьалар хьана кӀанзава. Чаз гьабурукай са илимдал кӀелуналди вердишарна ваъ, гьакӀ чӀехиди-гъвечӀиди чиз, чи лезги чӀал гьуьрмет ийиз лезги чӀалаз, лезги адетар рикӀел хкиз ва гьакӀни ихьтин маса арадай акъатзавай кӀвалахарни вири рикӀел хкуниз еке куьмекдалди вердишариз кӀанзава. ГьакӀ хьайила и чи гъвечӀи бицӀекрикай заз чи гьукуматдиз, чи гьам спортивный рекьяй, гьам илимдин рекьяй, гьамни чи гьукумат хуьнин рекьяй гьамиша гъалибвилер къазанмишдай еке инсанар хьана кӀанзава. Сагърай куьн. Гила гаф гуз кӀанзава методист управления образования Шихбабаева Жанета Берегмановнадиз. Чухсагъул гаф гуна. Чун къе гзаф шад я куь мярекатдиз атана, сифтегьан мярекатдиз атана, ясли-бахчада кьиле фенва, иштирак авуна. Азиз тир балаяр, гьуьрметлу Сардархуьруьн садикдин, ясли-бахчадин вири коллектив, чаз квез къенин гьа куьне кьиле тухванвай мярекат, Гъалибвилин сувар мубаракиз кӀанзава. ГьакӀни лугьун герек къведа, сифте мярекат яз аялар, гьелбетда, гзаф икӀ хъсандиз алукӀна авунва аялри, аялри хъсан иштиракна авунва, генани квез агалкьунар хьуй. ГьакӀни коллективдизни еке агалкьунар хьуй квезни, куьне гузвай тарс аялри кьурай, генани еке гележег хьуй квехъ ва аялрихъ. Все опустили пока. Три.